Laengz zingh Tin-Hungh nyei en beiv jienv mbuo yietc norm leiz-baaix baengh orn jiex daaih bieqc cuotv. Mv gunv yiem nzunc norm qangx dongh maaih zei maaih naanc nyei qangx, mv baac laengz zingh Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo dauh dauh mienh muoz baengh orn nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz. Laengz zingh hnangv nor. Mbuo nyei zunh bou waac se mv maaih camv, weic zuqc jiex daaih mbuo daaih nzamc, kungx nzamc loh zunh bou waac camv nzunc aqv. Liuz nor mv baac siang se wuov, da'hnangv mbuo jangx jienv buatc dauh dauh se da'buangv jienv nyei muangx waac nyei oc mbuo. Yiem nzunc norm qangx naaic mbuo se da'hnangv fungc zoux oc mbuo. Mv gunv yiem yietv cuotv gaengh ndaangc naaiv daaih zuqc buangv nzoih nzengc. Maaih deix naaiv aqc dongh wuov hnangv yie ganh nza'hmien buonc nor, tauv qiex mv nangc gaux nor buangv nyei ga'fatv aqv. Mv baac se da'hnangv fungc zoux yiem buangh nzunc norm qangx daaih mbuo daaih zuqc mbungh nziex mbungh hoz nyei jauv oc hnangv nor daaih. Liuz, mbuo duqv daaih deix se daaih, dongh wuov mv duqv daaih deix mbuo mienh muoz bun mbuo mv hiuv deix se mbuox mbuo, tov mbuo mbuox ninh mbuo. Mv gunv ninh mbuo mv haih daaih zoux leiz-baaix caux mbuo zueiz naaiv, mv baac yiem biauv yaac ninh mbuo haih mangc nyei oc. Da'hnangv jiex daaih wuov, Jeff ninh haih bungx bieqc YouTube liuz bun mbuo haih duqv juangc jienv zoux leiz-baaix yiem biauv, dongh mv haih daaih deix. Fih hnangv nyei aengx jaa nzamc loz-waac daaih bun mbuo muonz-muonz jangx jienv taux hietc norm ziangh hoc, bun mbuo juangc jienv daux gaux weic mv deix baengc, yaac daux gaux weic jiu-baang, daux gaux weic mbuo nyei mungv hungh jaa ziex nyungc oc, bun mbuo jangx jienv oc. Yaac fih hnangv nyei daaih mienh mbuo hiuv nyei zuqc se aengx nzamc nzunc loz-waac daaih mv maaih Ging-Sou hoc, mbuo zuov taux gaax hungh jaa nqoi nzuih bun mbuo duqv gapv domh guanh bun se aengx daaih nqaang. Liuz jiex daaih dongh wuov Jeff ninh duqv gorngv taux siang se dongh naaiv, jiex daaih norm leiz-baaix Jeff ninh duqv gorngv liuz oc, bun mbuo hungh jaa maaih deix ninh mbuo haih tengx deix mbuo biaux naanc mienh liuz nor, hnangv ninh gorngv jiex daaih wuov, taux naaiv เดือน 8 วันที่ 29 naaiv, yiem naaiv ga'ndiev parking lot naaiv 10 โมง lorz 2 โมง, ninh mbuo maaih nyanc hopv bun mbuo oc. Liuz nor mv baac oix zuqc fill form nyei, dongh hnangv jiex daaih wuov norm leiz-baaix Jeff mbuox mbuo oix zuqc fill form liuz nor, ninh mbuo yaac cuotv liuz bun nyanc hopv ninh aengx maaih deix hnangv zorngv mbuo mienh muoz qiemx zuqc wuov tengx biauv-jaax fai nor, mbuo tov mbuo fill form nzuonx fun wuov, ninh zaah mangc gaax mbuo qualify fai mv duqv, duqv fai mv duqv oc. Liuz nor ninh mbuo haih tengx taux camv taux 500 ndorn yietc dauh oc. Hnangv nor bun mbuo jangx jienv oc. Gorngv meih mbuo dongh wuov meih mbuo ganh hiuv nyei oc, tov mbuo qiemx zuqc nor tov fill naaiv nzuonx, maaih hnyouv naaic nor tov buangh wuov Jeff oc, ninh aengx maaih camv deix, ganh maaih deix waac dau bun meih mbuo oc. Liuz jiex daaih weic norm qangx mbuo mv haih juix wuov fongc horc bienh jiex mienh nyei nza'hmien buonc lorqc nor, mbuo an jienv haaix nqaang wuov gaengh bieqc mbiaauc maengx bung wuov oc. Liuz nor mbuo cuotv maengx fai bieqc maengx duqv yiem mbuo mbienc lorqc oc, mbuo yiem mbuo dapv wuov fongc horc nyei faang wuov oc. Hnangv nor mbuo dangh mbuo yietc zungv duqv bun mbuo daaih hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo norm qangx. Ceng mbuo tin-dorngh Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic Ziouv nyei en bun mbuo ih hnoi maaih qiex tauv, maaih ziangh maengc, yaac duqv buatc mienh muoz doic, jiu-baang doic. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo maaih nziex nzingx hnyouv guv jienv baaix ceng Tin-Hungh, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo maaih nziex nzingx nyei hnyouv haih muangx daaih haiz Ziouv nyei singx qiex yiem Ziouv nyei douc waac mienh daaih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Dongh maiv haih daaih deix, Ziouv aac, tov Ziouv ziux goux ninh mbuo yiem biauv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh norm qangx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun ziex nyungc za'eix yie mbuo mv gunv yiem haaix yie mbuo yaac duqv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh, duqv ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv caux mbuo dongh yiem, yaac tov Ziouv Tin-Hungh dorh bun yie mbuo nziex nzingx nyei guv jienv baaix ceng Tin-Hungh. Yie mbuo jiez gorn korv-lienh baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Yietc norm leiz-baaix jiex, Tin-Hungh beu goux mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz dauh dauh longx nyei. Haaix zanc yaac baeng norm muangx jienv mangc gaax, gamh nziex maaih message gorngv mbuo jiu-baang haaix dauh mienh muoz benx baengc hoic zuqc fai gengh longx hnyouv haic. Norm-norm leiz-baaix mbuo nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh yaac mv haiz gorngv haaix dauh benx haaix nyungc oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei qaqv. Mv gunv mbuo mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh tengx mbuo torngv jienv nyungc-nyungc baengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung oc. Zaangc Diex aac, yie gengh oix ceng meih nyei mbuox. Zaangc Diex, yie Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mv gunv mbuo sienx maiv sienx, mv baac ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh laengz daic weic mbuo mi'aqv. Yiem mbuo oix zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv fai hnangv oc, yiem mbuo ganh nyei hnyouv dingc. Aengx bun mbuo yietc zungv zueiz njiec liuz mbuo daux gaux weic fongc horc oc. Tov Paul dingc daux gaux weic fongc horc. Mbuo jiez sin daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei en yie mbuo zungv aengx duqv gapv jienv doic yiem naaiv ceng Ziouv, baaix meih, ceng meih. Yie mbuo nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc Ziouv bun yie mbuo. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv bun dongh yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc yie mbuo duqv yiem naaiv baamh gen longc, dongh yie mbuo zornc duqv nyei zinh nyaanh, yie mbuo nyei cong-mengh, yie mbuo nyei banh zeic nyungc-nyungc, yie mbuo hiuv duqv gorngv naaiv Ziouv bun yie mbuo. Ih zanc yie mbuo ziepc zuoqv nyei fungx nzuonx bun Ziouv, dongh Ziouv nyei waac paaiv bun yie mbuo wuov, bun yie mbuo dauh dauh ei jienv zoux, bun yie mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei hnamv korv-lienh taux ganh dauh, maaih Ziouv nyei hnamv oix zunh Ziouv nyei kuv fienx bun dongh ganh dauh gaengh duqv haiz wuov deix wuov. Ih zanc yie mbuo fungx horc nyei maengc bun Ziouv, tov Ziouv zipv yie mbuo dongh haaix nyungc yie mbuo zoux mv taux deix wuov, tov Ziouv bun qaqv yie mbuo, tengx yie mbuo. Yie mbuo a'hneiv fungx horc, yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Aengx bun mbuo yietc zungv souv jiez sin corng dangh mbuo nyei jaaiv lorqc. Aav dangh mbuo aengx zuqc aengx zueiz lauh nyei muangx Ging-Sou hnangv naaic, mbuo baaux nqa'haav laaix diuh nzung. Ziouv Yesu gorngv ninh souv jienv mbuo nyei hnyouv nyei gaengh, ga'hlen ngaengv mbuo nyei gaengh, mbuo oix koi gaengh bun ninh bieqc zipv benx mbuo nyei Ziouv, yiem gunv mbuo nyei maengc nyei fai oc, yiem mbuo ganh. Laengz zingh Tin-Hungh. Testing. Okay. Baengh orn ndorm, mienh muoz-doic. Baengh orn nyei fai? Okay, maaih deix baengh orn, maaih deix nziex mv baengh orn, baengh orn nyei. Okay. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih ndorm yaac wuov njang-laangc nyei hnoi, Tin-Hungh bun mba'hnoi cuotv daaih ziux jienv mbuo nzueic nyei, yaauc nyei, kuh nziaauc nyei. Yie sienx gorngv mbuo zungv bun jienv aav dangh cuotv naaiv liuz mbuo mingh camv norm dorngx maaih camv nyungc gong zoux fai maaih camv nyungc jauv, nduov activity ganh nyungc mbuo oix zoux nyei jauv. Hnangv naaic mbuo oix muangx zunh doz nyei waac ndaauv nyei fai nangv nyei? Ndaauv nyei. Ndaauv nor yie haih stress ndaauv nyei, mv baac gorngv nangv nyei nor, longc maybe 30 second hnangv ziangx nor mbuo nzuonx duqv. Naaiv ndaangc mbuo mingh mangc Ging-Sou nor, wuov, mbuo daux gaux ndaangc oc. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih, taaih meih, Ziouv, meih nyei njang-laangc, meih nyei qaqv, meih nyei Singx Lingh caux yie mbuo yiem, beu jienv yie mbuo, bun yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, jiu-baang doic duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn yaac nzuonx taux singx dinc ih ndorm. Yie mbuo yaac juangc jienv fu-sux baaix ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo baaux nyei nzung yietc zungv bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Yaac ih ndorm Ging-Sou nyei waac, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie ganh se benx maaih nyienh, yie ganh se maiv maaih cong-mengh. Yietc zungv nyei cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh longc yie gorngv nyei waac haih gorngv daaih horpc ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo jiu norm ziangh hoc bun Ziouv Zaangc Diex daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih ndorm nyei Ging-Sou waac se duqv wuov mbuo buatc oc, Yaagorpc Sou da'1 zaang 12 yiemc Ging-Sou hnangv nangv nyei hnangv gaax mbuo, yie doqc naaic 30 second hnangv ziangx mbuo nzuonx duqv. Okay, 30 second hnangv ziangx, 30 buon ziangh hoc mbuo ziangx duqv nzuonx duqv. Souv wuonv yiem zuqc seix nyei qangx. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv mbuo funx hnangv haaix nor? Ih zanc norm ziangh hoc mbuo funx gorngv wuov benx Saadaan daaih ging-borqc mbuo fai? It can be, haih benx duqv hnangv nor nyei. Fai haih benx wuov Tin-Hungh nyei za'eix oix seix mangc mbuo nyei hnyouv, zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Hungh heic nyei norm ziangh hoc bun mbuo nduov haih nduov sienx fim haih namx jienv njiec oc. Weic zuqc ih zanc norm ziangh hoc haaix dauh yaac gamh nziex, maiv daaih cuotv. Mv gunv hungh jaa nqoi nzuih bun mbuo daaih, mv baac mbuo oix zuqc leih go doic nyei, yiem leih doic go nyei, mbuo mv haih zueiz nitv fatv doic. Cuotv liuz mv zeiz mbuo nyei ganh nyei hmuangv doic, mbuo mv haih zueiz yiem nitv fatv doic. Hnangv naaic mbuo mbungh meih mbungh yie mbungh meih, maaih deix gamh nziex mv daaih zoux leiz-baaix, maaih deix yiem biauv. Weic zanc norm qangx, weic zanc norm qangx, mbuo nyei zunh doz waac cuotv bieqc YouTube, cuotv bieqc mingh ziex norm deic-bung, ziex norm saengv. Haaix norm deic-bung yaac baac da'faanh ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih YouTube nyei mienh, ninh mbuo zungv haih lorz duqv buatc gorngv haih mangc duqv yaac haih zunh doz nyei waac, yaac haih caux jienv zoux leiz-baaix yiem wuov oc. Hnangv naaic mbuo ih zanc dongh wuov maaih deix mv daaih yiem naaiv caux mbuo zoux leiz-baaix ih ndorm, ninh mbuo yiem biauv ninh mbuo yaac caux jienv mbuo zoux leiz-baaix. Hnangv naaic zoux daaih maaih diuc longx nyei, mbuo nyei wuov message, mbuo nyei waac, mbuo nyei Ging-Sou nyei waac taan daaih mingh jangv bun gormx cuotv gormx lungh ndiev mingh. Mv baac maaih yietc diuc yaac wuov maiv yaauc se Ninh cuotv daaih bun mienh lueic maiv daaih zoux leiz-baaix, zeiz haac. Mienh lueic maiv daaih zoux leiz-baaix aqv. Mienh yiem biauv yaac zoux leiz-baaix duqv nyei. Hnangv naaic mbuo bun mbuo buatc gorngv zoux leiz-baaix nyei jauv zoqc jienv zoqc jienv njiec yiem nqa'haav hingv mingh. Ih zanc nor mbuo zungv buatc aqv. M'nziex hnangv jangx gorngv nor, m'nziex haih zungv haih benx wuov the end of the church age, haih benx dongh wuov nqa'haav laai nyei hnoi, dongh wuov mbuo gorngv mv maaih church nyei hnoi aqv. Haaix dauh oix zoux leiz-baaix yiem haaix duqv, yiem wuov maengx mingh yangh jauv mingh huaav, yangh jienv jauv mingh zoux leiz-baaix duqv, koi daaih mangc jienv mingh, baaux jienv nzung mingh, yiem haaix yaac zoux leiz-baaix duqv aqv. Mv zuqc daaih naaiv zoux leiz-baaix aqv. Naaiv benx yietc norm dorngx, wuov maaih longx nyei yaac maaih wuov mv longx nyei, weic zuqc mienh maiv oix daaih fu-sux Tin-Hungh aqv. Dih hnoi ninh mbuo maiv benx guanh aqv. Dih hnoi ninh mbuo mv maaih guanh aqv. Ninh mbuo ganh yiem biauv, ninh mbuo ganh fu-sux caux Tin-Hungh, ninh mbuo ganh benx ninh mbuo ganh nyei hmuangv zong nyei guanh hnangv. Ninh mbuo mv caux haaix dauh jiu tong aqv. Ninh mbuo yaac mv zuqc mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo yaac mv zuqc fongc horc, ninh mbuo yaac mv zuqc zoux haaix nyungc. Naaiv yietc diuh oc, mv maaih leiz-baaix dorngh aqv, mv maaih jiu-baang aqv. Naaiv se haih zoux bun mbuo, ninh mbuo namx hnyouv, namx hnyouv mv daaih. Maaih da'nyeic nyungc se maaih taux gorngv haih maaih benx fai duqv nduov muangx zunh doz nyei mienh, ninh mbuo koi daaih. Ninh mbuo muangx haaix dauh zunh doz mienh yaac duqv oc. Ih hnoi jiex daaih i ziex norm leiz-baaix, domh nauz, yietc sinx domh nauz yaac gorngv taux gorngv jaav nyei jauv yaac maaih camv. Se gorngv meih mbuo mangc taux wuov dauh, maaih dauh wuov Doctor Jean Kim, ninh benx yietc dauh fin-saeng yiem San Jose. Wuov dauh wuov Janx-Gau Liz fin-saeng ninh lunx nyei lorqc. Ninh mingh doqc jopv wuov horqc dorngh, ninh mingh doqc jopv horqc dorngh daaih. Ninh zaah mangc caux camv dauh nyei fin-saeng zunh nyei doz, dongh wuov cuotv yiem wuov TV wuov oc, cuotv yiem fangx nangh wuov. Ninh mingh zaah mangc taux, ninh zaah mangc daaih dongh wuov buatc cuotv TV dongh wuov mienh jiu-baang hiaangx, jiu-baang camv nyei deix naaic. Mbuo la'longx zaah, mbuo la'longx gorngv meih mbuo mingh mangc, meih mbuo mingh muangx ninh mbuo zunh doz nyei waac, mbuo zuqc zaah mangc ninh mbuo gorngv nyei waac, zaah mangc ninh mbuo zunh nyei doz. Mv zeiz la'guaih haaix nyungc mbuo jiu-baang mbuo la'guaih muangx haaix nyungc muangx, muangx jienv mingh. Nziex mbuo haih muangx dorngc ninh mbuo zunh doz nyei waac oc. Jiex daaih mv nangc lauh yie buatc taux wuov, wuov dauh Benny Hinn, mbuo hiuv duqv Benny Hinn nyei oc, yietc zungv hiuv duqv Benny Hinn. Ninh nyei yietc dauh fun caux jienv Benny Hinn naaic ninh zoux gong, ninh yiem nqa'haav maengx ninh tengx wuov deix saauv nyaanh zoux buoqv daaih duqv nyaanh camv gorn, ninh mbuo zungv maaiz duqv nzangc-ndaix. Ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei private jet, maaih ninh mbuo ganh nyei nzangc-ndaix, oix mingh haaix ninh mbuo ganh niouv jienv cie mi'aqv. Liuz naaiv ninh zaah mangc, ninh tengx ninh nyei dauh youh diex zoux nyei gong hnangv naaic. Ninh gorngv duqv nyaanh camv haic, duqv nyaanh longx haic. Liuz naaiv ninh mbuo maaih hnoi naaiv ninh buangh dauh janx-muangz, ninh buangh dauh sieqv dorn. Nqa'haav ninh caux dauh sieqv dorn gorngv waac jiu tong liuz, zanc naaic gan zuqc doic daaih. Dauh sieqv dorn naaic ninh ganh norm jiu-baang, ganh nyungc jiu-baang nyei mienh. Liuz ninh dorh jienv ninh nyei dauh sieqv dorn daaih buangh ninh nyei domh mienh, daaih buangh daaih ninh nyei wuov domh nauz, ninh youh diex mbuo. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo oix dorng jaa oix maaih wuov juangc jienv wuov gapv jienv yiem dorng jaa nyei jauv. Naaiv ninh youh diex mbuo gorngv, se gorngv meih oix longc wuov dauh sieqv naaic, wuov dauh sieqv naaic oix zuqc daaih mbuo nyei jiu-baang, ninh yaac oix zuqc wuov sienx mbuo nyei jiu-baang nyei doctrine liuz, ninh yaac oix zuqc ei jienv mbuo zoux, ninh oix zuqc maaih sienx fim, ninh oix zuqc haih gorngv ganh nyungc waac. Se gorngv ninh maiv haih gorngv ganh nyungc waac naaic, mbuo oix zuqc njaaux ninh mbuo gorngv, mbuo zuqc njaaux taux ninh haih, njaaux taux ninh haih. Hnangv naaic, dauh sieqv dorn ninh daaih, daauh dangh ninh daaih, ninh caux jienv ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh buatc wuov deix zoux nyei jauv, ninh samx mangc liuz, nqa'haav ninh mbuox ninh nyei dauh, ninh jangc dorn, ninh nyei boyfriend naaic, heuc ninh jangc dorn, meih oix zuqc mingh zaah Ging-Sou mangc oc. Meih ganh oix zuqc doqc Ging-Sou zaah mangc. Meih caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, meih benx ninh mbuo jiu-baang, mv baac se gorngv meih maiv zaah Ging-Sou, meih mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei zien fai jaav. Nqa'haav ninh mingh zaah gau mangc gau, ninh cingx daaih hiuv duqv gorngv, dongh buatc wuov ninh nyei youh diex mbuo hnangv naaiv fongv mienh, ninh mbuo maaih mienh daux gaux king wuov. Ninh gorngv naaic benx jaav nyei jauv mi'aqv, ninh hiuv duqv mi'aqv. Mv zuqc ninh cingx daaih yiem naaic daaih ninh ziouc biaux cuotv ninh nyei youh diex nyei jiu-baang, ninh yaac mv tengx ninh youh diex mbuo zoux gong. Ninh hiuv duqv gorngv ninh youh diex mbuo zoux nyei jauv naaic weic tengx ninh mbuo ganh duqv zinh nyaanh oc. Weic tengx ninh mbuo, ninh gorngv, se gorngv mbuo longc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mienh daux gaux naaic, daux gaux duqv mienh siangx king norm ziangh hoc naaic, mbuo buatc yiem Ging-Sou naaic, Yesu tengx mienh daux gaux fai ninh nyei sai-gorx mbuo tengx mienh daux gaux, yietv daux gaux baac liuz fai yietv tengx ninh mbuo zoux ziangx naaic, ninh mbuo nyei baengc naaic liemh zeih, liemh zeih ndutv mi'aqv, liemh zeih mietc mi'aqv, mv maaih aqv. mv maaih da'nqaang daaih aqv, nzengc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo daux gaux nyei jauv, daux gaux ziex, longc ziangh hoc camv nyei daux gaux. Ninh mbuo yaac baaux nzung nyei ziangh hoc, zoux leiz-baaix ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc baaux nzung camv nyei. Ninh mbuo gorngv, oix zuqc baaux nzung camv se lauz bun Singx Lingh bieqc mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou maiv hnangv naaic gorngv oc. Se gorngv mbuo oix zuqc zaah Ging-Sou nyei mienh, mbuo hiuv Ging-Sou mienh, Ging-Sou ninh maiv hnangv naaic gorngv, gorngv mbuo zuqc daux, mbuo zuqc baaux nzung camv nyei lauz Singx Lingh cingx daaih bieqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih Singx Lingh, mbuo cingx daaih mingh daux gaux duqv maaih qaqv. Ging-Sou maiv zeiz hnangv naaic gorngv, mv zeiz hnangv naaic njaaux mbuo. Mbuo zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv Ging-Sou nor, mbuo muangx mienh njaaux nyei jauv naaic jaav bun mbuo mi'aqv oc. Hnangv naaic mbuo ndaangc mbuo mingh mangc yiem Ging-Sou gorngv taux deix, weic mbuo gorngv taux sienx nduov souv wuonv nyei jauv yiem nduov seix nyei qangx, maaih ziex nyungc nduov seix mbuo qangx oc, maaih baengc oc, maaih ziex nyungc. Mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux daauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc, se dongh Tin-Hungh laengz bun hnamv ninh wuov deix mienh duqv nyei maengc. Yie highlight jienv dongh hnamv ninh wuov deix mienh, dongh hnamv ninh wuov deix mienh nyei maengc. Yiem naaiv mbuo bun nqoi daaih mangc ninh maaih i buo nyungc oc. Da'yietv nyungc se mbuo buatc taux gorngv seix. Seix se test. Yie zuotc diuh i joux waac oc. Ninh gorngv sinx caux kauv. Se gorngv mbuo doqc mangc nor, ninh yiem naaiv weic haaix diuc wuov Tin-Hungh oix nduov sinx caux kauv oc. Naaiv mbuo gorngv taux weic haaix diuc Tin-Hungh seix mbuo nyei sienx fim, weic zuqc ninh oix sinx mbuo nyei sienx fim. Kauv mv joux waac, nduov dangh mbuo mingh mangc oc, nduov yie daauh dangh nor yie mv baac nduov mv nangc bieqc hnyouv ninh gorngv nyei ndo nyei. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Mangc maah! Laaix yie nyei baeqc fingx zoux nyei orqv sic, yie oix sinx ninh mbuo, kauv ninh mbuo, yie fungc haih ganh nyungc zoux. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun ih zanc deix sic cuotv daaih? Weic zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun deix baengc cuotv daaih? Mbuo gorngv nziex Saadaan zoux bun mbuo fai? Saadaan dorh ziex nyungc daaih hoic mbuo fai? Saadaan hoic nyei jauv fai? Mv gunv Saadaan hoic mbuo mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun ninh zoux daaih hnangv naaiv? Mbuo jangx duqv Yopv nyei oc, mbuo jangx duqv Yopv nyei. Yopv yaac benx yietc dauh duqv wuov Saadaan mingh caux Tin-Hungh gorngv ninh oix seix, ninh oix zoux bun duqv wuov, haaix nyungc zoux bun Yopv. Mv baac Tin-Hungh bun nqoi nzuih bun ninh zoux. Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan mingh zoux. Weic haaix nyungc? Weic oix seix ninh nyei sienx fim, weic oix seix mangc Yopv nyei sienx fim, mangc gaax Yopv nyei sienx fim hnangv haaix. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv sienx Yopv naaic maaih sienx fim wuonv haic nyei. Mv baac Saadaan mingh nduov, mingh caux ninh ndouv oc. Ninh gorngv, se gorngv yie mingh zoux bun ninh naaic, mangc gaax ninh wuov mv tuix ninh nyei sienx fim fai? Hnangv naaic ninh mbuo mingh seix mangc sienx fim oc. Yopv yietc dauh zuqc nduov seix weic Saadaan seix ninh, mv baac Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh nduov seix weic seix ninh nyei sienx fim hnangv naaic. Jiex mingh naaiv mbuo mangc taux ninh gorngv, Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know what was in your heart, whether or not you will keep his command. Meih mbuo oix zuqc jangx jienv yiem deic-bung-huaang naaiv deix 40 hnyangx gu'nyuoz, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor dorh meih mbuo weic bun meih mbuo nyiemc ganh zoux faix, weic seix mangc gaax meih mbuo nyei hnyouv hnangv haaix nor, meih mbuo za'gengh gan longx ninh nyei leiz-latc fai maiv zeiz. Mv deix sic hnangv jangx mbuo gorngv nor cuotv daaih, mv zeiz kungx zuqc mbuo ganh oc. Dauh dauh zuqc mv zeiz. Gunv sienx Tin-Hungh mv sienx Tin-Hungh, dauh dauh zuqc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo, maaih Tin-Hungh yiem mbuo nqa'haav nqaang tengx jienv mbuo. Mv baac naaiv benx seix mbuo nyei sienx fim nyei ziangh hoc. Se gorngv dongh wuov mbuo maiv haih souv wuonv, mbuo maiv haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, mbuo maiv hiuv Ging-Sou nyei waac, bun mbuo hungh heic nyei haih nduov bungx lorz Tin-Hungh, bun mbuo hungh heic nyei guangc Tin-Hungh, bun mbuo hungh heic nyei nduov mingh buoqc zaangc ganh nyungc oc. Maaih ziex nyungc jaav nyei njaaux, maaih ziex nyungc wuov dorh ganh nyungc. Maaih deix hnangv benx fin-saeng weic ninh mbuo mauv nyei zinh nyaanh, ninh mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih njaaux, mv baac ninh mbuo njaaux dongh wuov ninh mbuo oix njaaux nyei, njaaux mienh fongc horc, njaaux bun mienh haih fongc horc bun ninh mbuo nyungc. Dongh a'jang yie gorngv taux wuov dauh Benny Hinn wuov, nqa'haav maaih dauh, maaih i hmuangv, maaih i hmuangv mbuo ziouc mingh zoux gong bun wuov Joel Osteen mbuo. Ninh zoux ninh mbuo zoux nyei gong naaic, ninh gorngv ninh mbuo se benx yietc dauh ziouc dongh wuov mingh saauv nyaanh wuov. Ninh mbuo i hmuangv, ninh nyei auv mingh saauv nyaanh, ninh nqox tengx zoux ziex nyungc wuov set stage la'haaix zoux ziex nyungc yiem background, ninh wuov tengx ninh mbuo IT nyei gong. Liuz nor mv daaih jiex muangx ninh yaac gorngv taux gorngv Joel Osteen nyei wuov zunh doz waac se njaaux kungx gorngv taux wuov hnangv haaix nor haih lorz jauv lorz za'eix daaih bun mienh fongc horc bieqc ninh mbuo hnangv. Ninh mbuo gorngv se gorngv mienh fungx nyaanh mingh, an jienv fienx wuov, fungx fienx mingh, dapv jienv nyaanh mingh bun ninh mbuo, heuc ninh mbuo daux gaux weic haaix nyungc nor, ninh mbuo gorngv camv gorngv mv haih daux gaux mv hingh. Ninh mbuo camv haic daux gaux mv hingh, ninh mbuo zorqv dapv jienv wuov mborqv, ninh mbuo zorqv nyaanh zorqv cuotv mingh, zorqv wuov deix dapv jienv wuov yietc zungv ninh mbuo daux gaux, bu-tong nyei daux gaux hnangv, mv haih gorngv yietc dauh dauh nyei issue naaic ninh mbuo haih mangc jienv naaic daux gaux, ninh mbuo mv haih hnangv naaic zoux aqv. Ninh mbuo nyei goal se daaih oix duqv mienh fongc horc camv bieqc hnangv. Hnangv naaic mbuo buatc maaih ziex dauh ziex dauh fin-saeng naaic ninh mbuo njaaux mienh, ninh mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo fongc horc bun yie, meih mbuo fongc horc bieqc norm wuov yie mbuo nyei ministry, yie mbuo hnangv nor norm, mbuo nyei baengc haih longx, mbuo nyei baengc wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor. Ziex nyungc naaiv ninh mbuo hnangv naaic njaaux. Mv baac zien-zien naaic yiem ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic njaaux. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic mauv. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic ninh mbuo mauv naaic oix duqv zinh nyaanh bieqc ninh mbuo nyei. Laengz zingh mbuo jiu-baang, mbuo jiu-baang, mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac ih hnoi mbuo yaac mv maaih dauh nduov wuov fin-saeng, nduov wuov gengh mingh hoqc jopv daaih nyei fin-saeng. Mbuo dongh mv deix yietc zungv i buo biei biaa dauh juqv dauh nduov wuov yiem gu'nyuoz mbuo ganh hoqc, mbuo ganh liouc, mbuo ganh nduov wuov mangc Ging-Sou. Mbuo njaaux nyei mbuo se nduov wuov daaih ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo yaac nduov wuov mv maaih haaix dauh ih zanc mv maaih haaix dauh nyanc nduov wuov nyaanh hlaax, mv maaih haaix dauh duqv nyaanh hlaax, mv maaih haaix dauh dorh mv deix zinh nyaanh mingh longc yiem nza'hmien buonc. Zoux weic Tin-Hungh hnangv oc. Mbuo yietc zungv zoux weic Tin-Hungh. Yaac mv maaih haaix dauh yiem naaiv jiu-baang gu'nyuoz gorngv mbuox mbuo gorngv heuc mbuo fongc horc bieqc daaih liuz tengx yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih zinh nyaanh fai. Mv maaih hnangv naaic. Tengx bieqc daaih se mbuo longc tengx naaiv jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo buatc mbuo bungx douz longc wuom ziex nyungc mbuo zuqc jaauv, ninh mbuo nyei maaih ninh mbuo nyei zinh mbuo zuqc jaauv nyei oc. Mbuo fungx zinh nyaanh mingh tengx ziex norm dorngx zoux haeng douh nyei gong. Hnangv naaic mv zeiz gorngv ceng mbuo nyei jiu-baang, mv baac mbuo zoux nyei se mbuo zoux ziepc zuoqv nyei yiem Ging-Sou nyei waac, yiem ei Ging-Sou, mbuo mv zeiz wuov nduov mienh oc, mbuo mv zeiz zoux nduov mienh. Jienv mingh mbuo mangc taux sinx nyei jauv oc. Jang mbuo gorngv taux sinx nyei jauv wuov i joux waac wuov. Sinx se yiem haaix nyungc? Sinx se naaic se wuov, hnangv gorngv wuov, zorqv longx nyei cuotv yiem dongh waaic nyei cuotv daaih oc. Dongh wuov jaav nyei fai la'hlopv nyei fai wuov sinx wuov zorqv deix zorqv cuotv mingh liuz yiem waaic nyei se daaih zengc njiec nyei, longx wuov deix se zengc daaih. Recently, dongh jiex daaih mv nangc lauh, se gorngv meih mbuo mangc news nor, meih mbuo hiuv duqv, meih mbuo buatc nyei. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo zorqv gu'nyuoz naaic ninh mbuo zorqv hlieqv, zoux daaih hnangv wuov yietc diuh nyaanh diuh nor, liuz ga'nyiec ninh mbuo zorqv deix mingh koqv jienv, koqv jienv benx jiem. Janx-Kaeqv ih zanc ninh mbuo find out maaih ziex tanh nyei dongh deix jaav nyei jiem. Ninh mbuo saeng-eix ndortv go haic aqv. Ih zanc ninh mbuo gengh saeng-eix ndortv go gauh weic ninh mbuo nyei jaav nyei jiem. Yaac mbuo buatc taux ziex nyungc cuotv daaih yiem Janx-Kaeqv deic-bung, wuom yiemx gau gengh mangc daaih mv siau oc. Ziex norm dorngx, ziex norm mungv ga'sie biauv naaic zungv wuov yiemx taux biauv-ngorh aqv. Za'gengh yiemx duqv camv nyei. Ih zanc aengx njiec taux Korea, South Korea yaac benx daaih hnangv naaic yiemx camv. Hnangv naaic mbuo buatc deix yietc zungv benx nyei jauv naaic Tin-Hungh nqoi hnyouv nqoi eix bun deix sic cuotv daaih bun mbuo, weic oix bun mbuo wuonv yiem mbuo nyei sienx fim, zaangv mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo mangc Lorqc Yaangh Sou da'1 zaang wuov, mbuo doqc mingh mangc nor, Ninh gorngv taux 1 zaang 12 yiemc bei oc, ninh gorngv 12, 13 yiemc bei, ninh gorngv taux Yesu benx dongh wuov nanv jienv forv-zeih wuov dauh wuov. Yesu nanv jienv forv-zeih benx wuov, ninh maaih qaqv, ninh maaih lingc. Bun cing gorngv ninh maaih qaqv, ninh maaih lingc, ninh oix zoux haaix nyungc zoux duqv. Mv baac zoux haaix nyungc ninh weic haaix diuc zoux haaix nyungc bun deix jauv cuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv sinx mbuo nyei hnyouv. Sinx bun mbuo mangc gaax mbuo nyei sienx fim taux nqa'haav laai naaic mbuo souv duqv wuonv nyei fai? Maaih ziex nyungc daaih zuqc hoic mbuo. Se gorngv mbuo nduov butv baengc mun deix baav, mbai deix baav la'haaix naaic mbuo haiz diev kouv nyei nduov. Mv baac mbuo haiz diev duqv jiex nor, mv baac se gorngv maaih nzuqc daaih baqv jienv mbuo, maaih ga'naaiv baqv jienv, maaih njimv baqv jienv mbuo nor, mbuo haiz diev duqv nyei fai? Gengh diev mv duqv, mbuo zungv oix zuqc zorqv ga'naaiv mingh zorqv cuotv mingh, zorqv ga'naaiv mingh tiux zorqv cuotv mingh cingx daaih longx. Gengh diev mv duqv oc. Yie haiz ninh mbuo gorngv m'sieqv dorn naaic se gorngv dongh ninh mbuo ndutv sin ziangh hoc dongh naaic norm qangx naaic dongh wuov za'gengh mun jiex nyei qangx zeiz nyei haah. M'jangc dorn naaic ninh mbuo gorngv dongh wuov haaix dauh maaih dongh wuov kidney stone, maaih la'bieiv yiem ninh nyei zeiv wuov, da'faanh njiec daaih zaeqv jienv ninh nyei jauv nor, yie mbuox mbuo, gengh hnangv nzuqc baqv jienv mingh, zorqv nzuqc nzopv jienv bieqc nor. Yie duqv camv nzunc nyei oc, nyei experience yiem nyei seix yie duqv camv nzunc nyei. Za'gengh mun camv nyei oc, za'gengh mun, gengh haih diev mv duqv nyei, gengh haih guangc. Hnangv norm ziangh hoc nor mbuo haiz haaix nyungc haiz da'faanh duqv mbuo longx hnangv, duqv mbuo longx hnangv. Yie haiz mienh gorngv maaih deix naaic butv gorx-baengc naaic, ninh mbuo gorngv, da'faanh haaix nyungc sienx fim yaac baac, haaix nyungc buoqc zaangc yaac baac, da'faanh tengx duqv yie norm ziangh hoc nyei baengc longx hnangv, yie sienx aqv. Yie caux jienv sienx aqv. Mv nyungc sienx fim naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv gan qaqv hnangv, gan mangc gaax, seix mangc gaax hnangv oc. Tin-Hungh ninh buatc mbuo nyei hnyouv oc, ninh buatc mbuo nyei hnyouv. Ninh hiuv mbuo nyei hnyouv, ninh buatc mbuo nyei ga'nyiec, ninh yaac buatc mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh zeix mbuo daaih, ninh hiuv duqv mbuo oc. Beiv taux mbuo mangc, mbuo buatc wuov nziouv-biuih wuov, nziouv-biuih nor camv nziouv, camv nyei, mbuo naaiv gu'nguaaic naaiv mbuo mangc njiec aqv. Mbuo zieqv duqv naaiv norm, mv baac se gorngv buatc haaix norm naaic ndaam jienv haaix nyungc, haaix nyungc, haaix nyungc fai haaix nyungc norm nziouv ndaam haaix nyungc, norm nziouv ndaam haaix nyungc naaic, mbuo zungv buatc nyei zeiv, norm norm naaic mbuo buatc nyei zeiv. Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh yaac fih hnangv nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen naaic mbuo zoux haaix nyungc mbuo dauh dauh naaic ninh buatc nyei, ninh hiuv nyei. Ninh hiuv duqv mbuo zoux nyei jauv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou ninh yaac gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaic mbuo, Tin-Hungh oix longc ninh nyei nziaamv sinx mbuo, dongh wuov mbuo zoux waaic nyei, mbuo zoux orqv nyei sic, mbuo wuov maaih qangx mbuo sienx fim haih mau fai mbuo haih guangc Tin-Hungh, mbuo haih zoux haaix nyungc. Mv baac dongh wuov mbuo sienx wuonv Tin-Hungh wuov deix wuov, mbuo nyiemc Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv wuov, Tin-Hungh zungv oix wuov zorqv mbuo nyei zuiz guangc, oix fioux mbuo cing-nzengc daaih, oix sinx mbuo hnangv jiem nor cuotv daaih cing-nzengc nyei. Se gorngv mbuo mingh maaiz jiem nor, yie oix mbuox mbuo gorngv, za'gengh oix zuqc zaah mangc nyei, oix zuqc dorh bun janx zaah mangc nyei. Mv zeiz la'guaih nduov, la'guaih buatc ndau jauv-hlen janx dorh jienv daaih nduov mbuo gorngv, mbuo maaiz maah, naaiv jiem maiv? Meih maaiz maah, naaiv gengh zien jiem maiv? Mbuo gorngv, mbuo zuqc mbungh mbuo ganh oc, mv hiuv duqv gorngv zien fai mv zien, mbuo zuqc dorh bun janx zaah mangc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv zien fai mv zien. Da'nyeic, kauv. Kauv se mv joux waac mbuo mienh waac benx ndo nyei oc, se benx gorngv taux gorngv seix mangc fai zaah mangc. Yiem ninh mbuo faan waac sou nor, yie zaah mangc, yie koi daaih mangc, ninh mbuo gorngv investigate, investigate, or to find out. Mbuo zaah mangc, seix mangc, mangc gaax wuov zien fai mv zien, benx fai yietc nyungc benx test, ninh yietc nyungc benx gorngv test. Test mbuo gorngv seix mangc. Mv baac mbuo gorngv seix mangc naaic yietc nyungc hnangv nduov doqc horqc dorngh, doqc sou yiem horqc dorngh nyei ziangh hoc mbuo longc joux waac gorngv test. Test naaic se gorngv seix mangc, seix mangc gaax meih nyei cong-mengh, meih duqv doqc daaih mv norm chapter naaiv, mv deix buonv sou naaiv, meih duqv doqc daaih mv deix yietc zungv nyei waac-nyouz naaiv, meih bieqc hnyouv ndongc haaix camv, meih hiuv duqv ndongc haaix camv, meih doqc liuz meih hiuv duqv ndongc haaix camv, cingx daaih mingh sengc, cingx daaih mingh test, cingx daaih mingh kauv mangc, seix mangc, seix mangc gaax mbuo nyei cong-mengh, mbuo jangx duqv ndongc haaix camv, mbuo hoqc duqv ndongc haaix camv. Naaiv Tin-Hungh oix seix mangc. Ninh gorngv yiem naaiv Domh Jien, Domh Jien da'3 zaang yie gu'nguaaic yie mv jangx mbuo oc. Da'faam zaang da'yietv yiemc, da'nyeic yiemc mingh taux da'feix yiemc lorqc, mv baac yie zorqv cuotv da'faam. Da'faam se ninh saauv taux maaih biei fingx mienh. Saauv taux biei fingx mienh. Mv deix naaiv nduov, dongh mv deix naaiv nduov biei fingx mienh naaiv, Tin-Hungh oix liouh jienv mv deix mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx qangx bun ninh mbuo duqv maaih qangx caux mv deix biei fingx mienh mborqv jaax. Tin-Hungh oix seix mangc gaax ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv buangh jiex mborqv jaax nyei jauv. Tin-Hungh oix seix mangc gaax ninh mbuo, bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh caux mv deix biei fingx mienh mborqv jaax mangc gaax, ninh mbuo za'gengh ninh mbuo seix mangc ninh mbuo oc. Naaiv ninh mbuo cingx daaih ninh hnangv naaic gorngv, they were left to test the Israelites to see whether they would obey the Lord's command, which he had given their ancestors through Moses. Liouh njiec naaiv deix ziex fingx se weic seix I^saa^laa^en Mienh, seix I^saa^laa^en Mienh mingh mangc gaax ninh mbuo guangc muangx Ziouv nyei, mangc gaax ninh mbuo muangx Ziouv hatc ninh mbuo nyei waac, se ninh longc Mose jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei leiz. Naaiv deix se nduov benx, yaac benx yietc norm nduov quote yiem Loz-Ging-Sou domh jien wuov, gorngv taux nduov Tin-Hungh seix, Tin-Hungh seix nduov I^saa^laa^en Mienh. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh ih hnoi mbuo yaac haih buangh zuqc seix nyei qangx nyei oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo mv zuqc sienx aqv. Jiex mingh da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc se benx nduov oix zuqc diev weic haaix nyungc? Mbuo yiem norm baamh gen mbuo maaih ziex nyungc mbuo buangh nyei zeiv oc. Mbuo diev weic baengc caux hiuang-hienv. Hiuang-hienv naaiv yie spell hiuang nziex dorngc, hiuang-hienv nyei sic. Diev, naaiv mbuo gengh oix zuqc diev. Mv gunv ih zanc mbuo mv maaih choice zeiv, ih zanc mbuo maiv dorngx ginv aqv. Mv daaih zuqc diev hnangv ih zanc norm qangx aqv. Mv gunv mbuo ndongc haaix aqc, mbuo daaih zuqc diev longc. Mv baac maaih deix nziex diev mv duqv. Mbuo mienh naaiv se gaengh hiuv duqv, mv baac Janx maaih camv nyei diev mv duqv. Diev mv duqv ninh mbuo hnangv naaiv zoux, zorqv ninh mbuo ganh nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux gong yiem houh morz nyei mienh, yiem wuov ndie-sai nyei dorngx, za'gengh dongh wuov ih zanc deix maaih deix wuov nzauh nyei baengc camv, diev mv duqv. Diev mv duqv, diev mv hingh. Maaih deix zorqv ganh nyei maengc, maaih deix benx wuov mv nzang mingh. Maaih camv haic ih zanc. Domh, ih zanc hnangv jiex gorngv nor, yiem Janx-Kaeqv deic-bung maaih domh mbiungc-nziaaux, maaih wuom yiemx laangz, yiemx lingh yiemx ndeic, ninh mbuo nyei mbiauh hmeiv ziex nyungc gaeng-zuangx waaic nzengc oc. Mv deix naaiv zoux bun ninh mbuo haih ndortv hnyouv. Se gorngv mbuo yiem zuqc norm qangx, mbuo yaac haih ndortv hnyouv. Dorh zuqc mbuo nyei gaeng-zuangx hnangv nor, mbuo yaac nziex mbuo haih ndortv hnyouv. Ih zanc saeng-eix yaac ndortv jienv njiec oc. Saeng-eix, ziex nyungc saeng-eix ndortv jienv njiec. Ziex norm company, ziex norm domh ziouv, gong-ziouv, ndongc haaix hlo zanc ninh mbuo guon, mv maaih mienh mingh tengx ninh mbuo maaiz ga'naaiv. Ih zanc norm ziouc duqv nyaanh camv jiex se Amazon. Amazon duqv nyaanh camv jiex weic haaix diuc? Haaix dauh yaac mv mingh, haaix dauh yaac yiem biauv click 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 hnangv, ninh mbuo fungx taux biauv daaih, mv zuqc mingh, mv zuqc bieqc da'laatc. Ninh mbuo duqv nyaanh camv jiex, mv baac dongh wuov da'laatc nzauh koi jienv bun mienh mingh mangc, bun mienh mingh maaiz wuov deix wuov, dongh mv deix naaiv guon jienv mingh, guon jienv mingh, guon jienv mingh. Weic haaix diuc? Maiv mienh mingh maaiz aqv, maiv mienh mingh bieqc da'laatc aqv. Cuotv liuz mingh maaiz nyanc hopv nyei wuov deix wuov, ga'naaiv nyanc la'haaix wuov deix naaic za'gengh oix zuqc maaiz ga'naaiv nyanc wuov, hnangv wuov lai la'haaix haih waaic nyei ga'naaiv wuov, nor an jienv hnoi ih hnoi haih waaic nyei ga'naaiv mbuo oix zuqc mingh da'laatc maaiz nyei ga'naaiv dongh deix. Mbuo oix zuqc mingh maaiz deix hnangv. Cuotv liuz lui-houx fai ga'naaiv longc, ga'naaiv haaix nyungc ziex nyungc mbuo mv zuqc cuotv biauv. Oc, mbuo yiem biauv mbuo da'faanh maaih internet hnangv, mbuo click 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 ninh daaih njang hnoi hnangv taux daaih. Ih hnoi meih order liuz njang hnoi taux daaih, hungh hec gorngv bun mbuo. Hnangv naaic saeng-eix ndortv jienv njiec bun mbuo oc. Maaih ziex dauh gong-ziouv suiv cuotv, a'hmuangx mbuo corc cuotv daaih yiem ndau maengx wuov downtown Seattle, business guon nzengc aqv. Business, mv maaih business aqv. Domh company yaac suiv cuotv mingh mungh hlen aqv. Weic mv deix sic ih zanc maaih mv deix jauv daaih maaih janx mingh dangv jienv wuov, maaih janx mingh nyauv jienv hungh jaa. Liuz mienh yaac mv mingh, mienh yaac mv mingh maaiz ga'naaiv. Hnangv naaic zoux bun ninh mbuo nyei saeng-eix gengh mv maaih, gengh mv duqv yietc deix aqv. Ninh mbuo mv maaih ganh nyungc ginv aqv, ninh mbuo zuqc guon. Dongh wuov haih mingh haih biaux suiv mingh ganh norm dorngx wuov deix suiv mingh ganh norm dorngx, mv haih wuov deix, mv maaih zinh nyaanh wuov deix guon njiec, yietc liuz mv haih zoux mingh aqv. Hnangv naaic maaih ziex nyungc zoux bun mbuo dongh wuov zuqc diev, zuqc kouv, zuqc hoic mbuo. Liuz mbuo gorngv taux kouv naanc, nyungc-nyungc kouv naanc ninh maaih qangx jiez gorn, ninh yaac maaih qangx setv mueiz nyei. Aeqv, fai ninh maaih ndaauv nyei kouv naanc fai ninh maaih nangv nyei kouv naanc oc. Maaih nyungc baav se hnangv mbuo benx baengc wuov, benx dangh baav, benx hnoi baav hnangv ninh longx mi'aqv. Naaiv se benx nangv nyei kouv naanc. Mbuo buangh dangh baav hnangv, fai mbuo buangh sic, mv baac mbuo buangh nangv nyei oc. Mbuo buangh zuqc ih hnoi hnangv mbuo wuov duqv zoux ziangx, duqv liuc leiz ziangx sung mi'aqv, jiex mi'aqv. Mv baac maaih nyungc baav sic fai maaih nyungc baav baengc ninh wuov louz jienv, louz jienv, louz jienv mingh. Ninh maiv haih longx oc. Aqc duqv longx, aqc duqv zorc mbuo nyei buonv-sin, aqc duqv zorc mbuo nyei baengc. Lengc jeiv nyei se gorngv haaix dauh benx dongh wuov nziaamv-gaam baengc nyei mienh, se gorngv yietv buonv-sin yietv maaih mun nyei jauv nor, zorc naaic longc ziangh hoc gauh ndaauv dongh wuov mbu'ndongx nyei mienh, weic zuqc ninh nyei buonv-sin maiv henv. Ninh buonv-sin maiv henv. Hnangv naaic oc, ninh maaih baengc ndaauv jienv mingh, ndaauv jienv mingh, zorc duqv norm dorngx maaih nyungc, zorc duqv nyungc maaih nyungc. Ndie naaic yie mbuox mbuo gorngv, nyungc-nyungc ndie naaic longx nyei, mv baac nyungc-nyungc ndie naaic mingh zorc duqv yietc nyungc, mv baac ninh aengx mingh zoux duqv yietc nyungc bun meih waaic nyei. Ok. Hnangv mbuo gorngv Tylenol, Tylenol naaic hungh hec jiex, haaix dauh yaac nyanc Tylenol, hungh hec nyei, zeiz nyei hnangv. Mv baac Tylenol naaic meih yietc hnoi naaic meih nyanc duqv, hnoi, every 6 hour meih nyanc duqv i norm hnangv. Every 6 hour. Meih mv haih nyanc gauh camv naaic. Meih nyanc gauh camv naaic zoux haaix nyungc? Meih ih zanc meih mv haiz hnangv nor lorqc. Ih zanc meih nyanc liuz meih haiz ok nyei. Mv baac se gorngv meih zoux jienv mingh, ndaauv jienv mingh, ndaauv jienv mingh hnangv nor, meih nyei hlan waaic, meih nyei wuov hlan jiez gorn fail, jiez gorn waaic jienv mingh. Naaiv ndie naaic yaac benx longx nyei ndie, zorc duqv mbuo, tengx duqv mbuo m'nqorngv mun fai butv juangv nyei. Mv baac se gorngv mbuo hnoi-hnoi nyanc, hnoi-hnoi nyanc, nyanc jienv mingh, zoux bun mbuo buonv-sin waaic. Jiex mingh mbuo hiuv duqv gorngv aqc nyei norm qangx bun mbuo aqc duqv diev nyei. Mv baac Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac ninh hnangv naaiv orn hnyouv mbuox mbuo, ninh gorngv, meih mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc seix hnyouv nyei sic se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Naaiv se baamh mienh a'loc buangh nyei sic. Mv baac dongh mv nzunc baengc, dongh mv nzunc nyei wuon-baengc mbuo benx a'loc buangh nyei sic fai? Mv zeiz oc, mv zeiz a'loc buangh. Norm-norm hnyangx ninh maaih flu season nyei, mv baac mv nzunc nyei naaic, ninh maiv dingh zeiz hnangv. Hnyangx-hnyangx nyei flu season naaic, yietv bieqc เดือน 2 เดือน 3 ninh jiez gorn nzengc jienv mi'aqv. Yiem เดือน 10 เดือน 7 เดือน 12 เดือน 1 ninh benx jienv, benx jienv mingh, camv jienv mingh oc, flu nyei jauv. Mv baac yietv jorm jienv mingh, yietv jorm jienv mingh, baengc zoqc jienv, zoqc jienv njiec. Mv baac ih hnyangx nyei mv nzunc nyei benx mv nzunc nyei hnangv nor. Benx mv nzunc nyei 2019 nyei flu mv nzunc naaiv ni, benx jienv mingh, caux aengx jangv jienv mingh, jangv jienv mingh hnangv, ninh maiv zoqc jienv njiec. Ganh nyungc nyei, maaih nyungc baav mbuo buangh nyei se hnangv nor, se benx a'loc buangh nyei. Mv baac mv nyungc ih zanc nyei mbuo buangh nyei se mv zeiz wuov dangh baav nyei sic. Mv baac gunv hnangv haaix, Tin-Hungh gorngv, mv baac Tin-Hungh kaux duqv wuonv nyei. Ninh maiv bun meih mbuo zuqc seix jiex ndaangc meih mbuo nyei qaqv. Zuqc seix, zuqc seix wuov zanc Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih jaux cie, jaux ceix fai, cie fai, jaux cie, joux waac naaiv mbuo gorngv wuov ba'laqc ndo haic. Duqv cuotv liuz ziouc maaih qaqv diev duqv hingh oc. Naaiv bun mbuo maaih jauv cuotv, maaih jauv cuotv yaac bun mbuo haih maaih dorngx cuotv, mbuo maaih wuov haih diev duqv hingh mbuo dongh mbuo buangh nyei. Mbuo haih aqc nyei, mv baac se gorngv mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc, yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, yiem Tin-Hungh nyei wuov protection gu'nyuoz, Tin-Hungh oix ziux goux mbuo. Naaiv Tin-Hungh orn nyei waac bun mbuo gorngv, Mbuo buangh nyei nziex dangh baav hnangv. Mbuo haiz ndaauv nyei lorqc, mv baac ninh maaih ziangh hoc jiex nyei oc. Hnangv jaa gorngv nor, nyungc-nyungc naaic ninh maaih gorngv mingh ziangh hoc, ninh maaih gorngv ziangh hoc jiez gorn, ninh maaih ziangh hoc setv mueiz nyei. Ndaauv fai nangv, ninh daaih maaih norm ziangh hoc ninh jiex nyei oc. Dongh mv deix baengc naaiv, yiem wuov 1800, 1800 nyei ziangh hoc wuov yaac benx nzunc, nzunc yaac daic mienh camv. Se gorngv mbuo mingh mangc history nor, nzunc naaic ninh mbuo yaac heuc swine flu, nzunc naaic yaac benx camv, mienh yaac daic camv. Mv nzunc naaiv yaac mienh yaac daic camv. Mv baac compare mv nzunc caux wuov nzunc nor, wuov nzunc zungv daic gauh camv mv nzunc nyei. Wuov nzunc nyei naaic ninh mbuo mv maaih ndie hnangv ih zanc mbuo naaiv. Ih zanc naaiv mbuo lorz mv gaengh duqv ndie daaih tengx mbuo, haih, wuov haih hingh, haih ป้องกัน mbuo, mv baac ninh mbuo maaih ndie-sai longx, maaih mienh benx camv mv baac daic se zoqc nyei. Mv hnangv zinh ndaangc wuov za'gengh daic camv gauh camv. Jiex mingh oc, wuov da'faam mbuo buatc wuov Tin-Hungh mbenc daaih nyei zingh nyeic. Jangx mbuo mangc wuov diev seix, diev, mv zuqc diev taux daauh. Se gorngv mbuo diev taux daauh nor mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo diev taux daauh mbuo duqv haaix nyungc? Tin-Hungh mbenc daaih nyei zingh nyeic se hnangv. Mbuo diev duqv taux daauh nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Tin-Hungh ceix bun mbuo yietc liuz nyei maengc. Dorh jangx mbuo gorngv Tin-Hungh ceix bun mbuo yietc liuz nyei maengc, mv baac mv zeiz dauh dauh duqv oc. Jangx mbuo gorngv nor, yiem jangx mbuo mangc da'yietv, Yaagorpc da'yietv zaang wuov yiemc naaic, maiv zeiz dauh dauh duqv, se dongh wuov hnamv ninh wuov deix wuov. Ging-Sou waac gorngv dongh hnamv Tin-Hungh wuov deix wuov. Hnangv nor hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh se dongh wuov kaux wuonv Tin-Hungh wuov deix, muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix, gan Yesu wuov deix wuov. Maiv guangc, maiv bungx guangc wuov. Mv gunv ndaaih haaix aqc ndaaih haaix kouv yaac mv bungx guangc wuov. Se gorngv ih zanc maaih mienh zorqv congx ziangv jienv meih naaic gaax meih nduov wuov, meih tiuv meih nyei sienx fim fai mv tiuv? Mbuo hnangv nor zoux. Mbuo tiuv mbuo nyei sienx fim aqv fai? Mbuo oix duqv mbuo nyei maengc cuotv nor, mbuo tiuv duqv mbuo nyei maengc cuotv, siec cuotv mbuo maengc, mbuo tiuv mbuo nyei sienx fim aqv fai? Dongh nyungc naaiv se gorngv mbuo ginv hnangv nor, ih zanc mbuo ginv gorngv yie oix duqv naaiv baamh gen nyei ziangh maengc nor, mbuo oix ndortv nduov wuov lingh wuonh nyei ziangh maengc. Mbuo oix ndortv nyei lingh wuonh nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo oix ginv lingh wuonh nyei ziangh maengc, mbuo ih zanc norm ziangh hoc mbuo ziouc ndortv mbuo nyei nduov wuov baamh gen norm sin zaangc nyei ziangh maengc aqv. Mbuo zuqc ginv oc. Hnangv naaic yiem naaiv naaic Ging-Sou gorngv nyei waac naaiv se gorngv taux gorngv bun yietc liuz nyei maengc naaiv se mv zeiz gorngv mbuo ih zanc nyei maengc oc. Gorngv taux nqa'haav hingv mbuo nduov nzuonx seix mingh nyei yietc liuz nyei maengc, lingh wuonh nyei maengc oc. Tin-Hungh oix bun mbuo duqv nyei se yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Da'nyeic se nduov wuov oix bun mbuo duqv baengh orn, yietc liuz nyei baengh orn. Yiem norm baamh gen, mv gunv haaix dauh maaih zinh maaih nyaanh ndaaih haaix camv, ndaaih haaix njien-youh, lunx nyei haiz mv maaih baengc mv maaih haaix nyungc, mv baac mbuo nyei zien baengh orn mv maaih oc. Mbuo nyei ziangh maengc yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hnoi jiex yietc hnoi hnangv wuom-laangc nor, duqv hnoi hlang duqv hnoi aiv, duqv hnoi hlang duqv hnoi aiv za'gengh haac. Yie mv hiuv duqv mbuo mv baac hnoi baav naaic mbuo ganh zungv mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc ganh haiz, haaix jangx maaih nyungc ga'naaiv guaax jienv mbuo nyei hnyouv nor, ganh haiz hnyouv mv benx yiem, hnyouv mv kuh yiem oc. Hnyouv mv kuh yiem haiz haaix jangx maaih nyungc ga'naaiv guaax jienv hnyouv nor. Hnoi baav mbuo haiz a'hneiv nyei, haiz njang-laangc nyei, jiez sin daaih haiz nduov kuh yiem nyei, njang-laangc nyei, oix cuotv ndau biauv mingh fioux biauv-hlen fai oix zoux naaiv zoux wuov, zoux ziex nyungc haiz jienh nyei. Hnoi baav haiz lueic gorngv mv oix zoux haaix nyungc. Mbuo nyei ziangh maengc naaic yietc hnoi jiex yietc hnoi naaic mv fih hnangv. Mbuo yietc hnoi jiex hnoi naaic maaih ziex nyungc daaih buangh oc. Mbuo buangh ziex nyungc aqc nyei qangx dauh sic fai maaih yietc diqv dien sic fai maaih diqv dien jauv-louc nyauv jienv mbuo hnyouv nor, mbuo yaac mv maaih baengh orn aqv. Fai yie maaih mienh gorngv buangh njien-youh nyei jauv, maaih diqv dien hnyouv liemh zeih zoux bun mbuo maaih njien-youh baengh orn daaih, haiz hnyouv kuh yiem maaih baengh orn daaih. Hnangv naaic mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc mbuo mv norm seix zaangc, mbuo yiem mv norm sin zaangc naaiv, mbuo baengh orn se benx maaih nyei mv baac dangh baav hnangv. Baengh orn maaih nyei dangh baav hnangv. M'nziex mbuo maaih zinh nyaanh camv nyei, m'nziex mbuo mv butv baengc, mbuo mv maaih haaix nyungc, mv buangh haaix nyungc, mbuo haiz kuh yiem kuh nyanc nyei. Mv baac bun mbuo se gorngv mbuo daaih beiv mangc ziex baeqv cin hnyangx, ziex ziux hnyangx jiex daaih, mbuo nyei ziangh maengc naaic hnangv janx gorngv, ninh mbuo gorngv hnangv wuov da'siux wuov, mbuo zouv lai-hnaangx wuov, mbuo zorqv caeng-imx nqopv jienv oc. Mbuo zorqv caeng-imx nqopv jienv, mbuo yietv koi wuov hnangv nor, buatc siux huon dangh cuotv, mv baac immediately disappear. Mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor, mbuo haiz ziangh jienv 70 hnyangx, 90 hnyangx nziex, maaih deix ziangh duqv 100 hnyangx, mv baac mbuo haiz jangx ndaauv haic nor, mv baac bun yiem Tin-Hungh nyei buonc naaic hnangv nor mingh mi'aqv, nzengc mi'aqv. Mbuo nyei ziangh maengc nzengc mi'aqv. Maaih deix ziangh duqv gox, maaih deix ziangh duqv lunx, maaih deix zungv mv gaengh cuotv seix yiem maa nyei ga'sie zungv jiex seix mi'aqv yaac maaih. Mbuo ziangh maengc naaic wuov, mv gunv mbuo ziangh gox fai ziangh lunx, ziangh ndaauv, maaih dauh baav se wuov maaih buonv-sin mv maaih baengc, mv maaih zeqc naanc, kuh yiem kuh nyanc, kuh yiem duqv jiex hnoi. Maaih dauh baav ziangh jienv nyei ziangh hoc za'gengh buangh ziex nyungc kouv haic, aqc haic, bun ninh mbuo yietc hnoi jiex hnoi zungv haiz diev mv duqv. Mv haih wuov mingh mv duqv aqv, haiz oix guangc maengc aqv. Yiem naaiv wuov Matv^taai Sou 24 zaang 12 yiemc, 12, 13 yiemc oc. Ninh gorngv, huing orqv nyei sic, hiuang orqv nyei sic oix faanv. Mienh camv nyei hnyouv namx jienv njiec, maiv hnamv Tin-Hungh, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh taux mueiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Ih ndorm nyei waac bun mbuo gorngv, mbuo zuqc mengh baeqc gorngv, mbuo buangh nyei jauv, mbuo buangh nyei mv deix zungv sic, mbuo benx mbu'tong nyei oc. Mv zeiz kungx weic zuqc mbuo ganh buangh. M'nziex mbuo mv zuqc baengc, mbuo yaac mv zuqc mv deix baengc, mv baac in some way, hnangv jangx gorngv in some way affect mbuo nyei oc. Affect mbuo camv nyei. Mbuo yaac mv haih zoux, mv haih yiem hnangv mbuo loz-hengh gau yiem wuov nor, mbuo yaac mv haih buangh mbuo nyei gorx-youz hnangv mbuo hengh gau buangh nor, mbuo yaac mv haih caux doic hnangv mbuo nyei hengh gau mbuo buangh nor. Ziex nyungc dongh mbuo oix zoux nyei mbuo yaac mv haih zoux oc. Hnangv naaic, mv baac dongh wuov orn Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv mbuox mbuo gorngv, se gorngv haaix dauh dongh wuov diev duqv taux daauh taux mueiz, naaiv se gorngv taux diev taux mbuo nyei seix jomc oc, mbuo norm sin naaiv, diev taux mbuo nyei seix nzengc liuz, mbuo bieqc mbuo nyei wuov yietc liuz nyei sin Tin-Hungh bun mbenc ziangx bun mbuo wuov, dongh wuov mbuo hnamv Tin-Hungh wuov deix mbuo diev duqv taux daauh taux mueiz, mbuo haih duqv oc. Liuz ninh yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc ging hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Oix zuqc daamv hlo. Ih zanc norm ziangh hoc mbuo maaih qangx mbuo haiz daamv faix mingh naaiv mingh wuov mbuo haiz mbungh. Mv baac Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo gorngv oix zuqc maaih sienx fim wuonv, oix zuqc daamv hlo, mbuo yaac oix zuqc be strong, mbuo yaac zuqc henv. Naaiv mbuo cingx daaih haih hingh oc. Mv zeiz gorngv mbuox mbuo gorngv mv zuqc simv oc. Mbuo zuqc simv nyei, mbuo mingh haaix mbuo zuqc mingh nyei, mbuo zuqc zoux nyei, mbuo oix zuqc simv nyei. Mv baac mbuo zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor haih simv duqv cuotv yaac nduov mv ndortv mbuo nyei sienx fim nyungc, mv zoux bun mbuo nyei sienx fim mau jienv njiec nyei oc. Yiem naaiv ga'ndiev Yaagorpc Sou 5 zaang 8 yiemc yaac gorngv, meih mbuo yaac oix zuqc longc noic liepc dingc hnyouv weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Naaiv se nduov Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Yesu daaih nyei hnoi taux fatv aqv, bun mbuo ging hnyouv oc. Mbuo buatc ziex nyungc dongh Yesu gorngv wuov, dongh ninh aav lamh daaih nyei ziangh hoc naaic maaih haaix nyungc? Maaih ndau dongz, maaih ziex nyungc faanv cuotv naaiv lungh ndiev oc. Ih zanc mbuo buatc camv jienv, camv jienv daaih, camv jienv, camv jienv daaih. Mbuo haiz taux gorngv nduov, taux nqa'haav laai hnoi mbuo maaiz maaic nyei jauv oix zuqc maaih wuov the mark of beast wuov haic. Mbuo haiz taux naaic aqv, haiz mienh gorngv nyei oc. Duqv mbuo mengh baeqc fai mv mengh baeqc, ih zanc norm ziangh hoc mbuo naaiv mbuo zungv dauh dauh maaih ziangx longc wuov heuc wuov digital currency. Digital currency dongh wuov mbuo mv zuqc longc nyaanh wuov, mv zuqc za'gengh maaih zien nyaanh nanv jienv mbuo dorh mingh maaiz ga'naaiv wuov. Ih zanc mbuo nyei currency hnangv nor, digital currency mbuo dauh dauh maaih nyei mv zeiz? Oc, naaiv digital. All you have to do is put in the machine, you get what you want. Zeiz hnangv. Ih zanc Janx-Kaeqv deic-bung, ninh mbuo yaac oix mietc ninh mbuo nyei currency, ninh mbuo oix longc yietc zungv benx digital currency. Ih zanc se gorngv mbuo mingh taux Janx-Kaeqv deic-bung domh mungv naaic, mbuo zuqc mingh koi ninh mbuo nyei bank account. Koi jienv bank account ninh mbuo bun jienv wuov norm code wuov. Mbuo mingh taux haaix mbuo longc mbuo nyei phone hnangv, yietv haengc yietv haengc mbuo maaiz ga'naaiv mi'aqv. Weic haaix nyungc ninh mbuo hnangv naaic zoux? Weic ninh mbuo weic haaix nyungc? Weic ninh mbuo oix control mbuo. Weic ninh mbuo zaah jienv mbuo mingh. Se gorngv mbuo longc ih zanc naaiv, mbuo dorh naaiv card mingh longc. Dorh naaiv card mingh longc. Se gorngv yie longc nyaanh sotv nor, yie ndau da'laatc maaiz ga'naaiv naaic mienh mv hiuv duqv yie haaix maaiz oc. Mv baac yie dorh card mingh zatv liuz nor, hungh jaa oix hiuv duqv gorngv yie yiem haaix norm dorngx maaiz ga'naaiv nor, yie zatv cuotv daaih yie yiem haaix maaiz ga'naaiv. Weic naaiv Janx-Kaeqv naaic, ninh mbuo nyei Communist Party, ninh mbuo heuc CCP, Communist Party. Ninh mbuo oix gunv ninh mbuo baeqc fingx naaic, ninh mbuo oix bieqc ninh mbuo digital currency. Bieqc digital currency mingh naaic, haaix dauh maaiz ga'naaiv yiem haaix ninh mbuo hiuv nzengc. Meih mbuo mingh nziaauc nyei mienh mingh taux haaix, mbuo maaiz ga'naaiv ninh mbuo hiuv nzengc mbuo yiem haaix. Haaix norm ziangh hoc mbuo yiem haaix ninh mbuo hiuv nzengc mbuo. Mbuo bueix haaix norm hotel yiem haaix, yiem haaix norm, nduov, yiem haaix norm laanh haaix nyanc ga'naaiv, ninh mbuo hiuv nzengc mbuo. Ninh mbuo oix zorqv mbuo naaic hungh hec gorx daic. Mv zeiz gorngv ih zanc naaiv mbuo oix zuqc dorh ตำรวจ mingh ndau laangz saau jienv mingh lorz jienv mingh zorqv mbuo, mv zeiz hnangv naaic aqv. Mbuo maaiz liuz ga'naaiv mbuo yiem wuov nyanc jienv ga'naaiv dangh ตำรวจ taux daaih zorqv jienv mbuo. Hungh hec gorx oc, digital currency naaic zoux bun ninh mbuo hungh jaa hungh hec gunv ninh mbuo baeqc fingx. Hnangv naaic ih zanc ninh mbuo Janx-Kaeqv deic-bung ninh mbuo mbenc daaih hnangv naaic zoux mingh. Liuz mbuo buatc ninh mbuo jiez gorn longc hnangv naaic aqv. Ninh mbuo maaiz ga'naaiv naaic, ninh mbuo zanc mbuo mv longc nyaanh sotv aqv, ninh mbuo dorh naaic da'faanh ih zanc nyei yiem mungv nyei mienh aqv, dauh dauh maaih nzengc haav, dauh dauh maaih nzengc phone aqv, dauh dauh maaih nzengc smartphone aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maaiz ga'naaiv naaic ninh mbuo hungh hec nyei maaiz. Maaih yietc nyungc hungh jaa yaac hungh hec gunv ninh mbuo se ninh mbuo longc nyaanh nyei jauv. Yiem Janx-Kaeqv deic-bung naaic ninh mbuo longc nyaanh nyei jauv camv naaic, ninh mbuo yietv longc nyaanh camv naaic ninh mbuo hungh jaa naaic ninh mbuo maaih leiz dangv jienv ninh mbuo mv bun ninh mbuo longc. Ninh mbuo yaac mv haih mingh zorqv nyaanh cuotv camv. Ninh mbuo longc nyaanh camv ninh mbuo mv haih zorqv cuotv camv. Hnangv mbuo naaiv naaic, yie longc 10,000 20,000 mingh taux bank zorqv cuotv, mv duqv hnangv naaic. Ih zanc mv duqv hnangv naaic. Hnangv naaic bun mbuo taux gorngv ih zanc maaih jaav nyei jauv cuotv jienv camv jienv camv jienv camv jienv faaux, bun mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo seix mbuo nyei sienx fim, hoic mbuo, bun mbuo wuov diev jienv mingh, zuqc diev, diev taux dongh wuov mbuo haiz diev mv duqv, mbuo bungx guangc buoz-zaux wuov, mbuo suei. Se gorngv mbuo give in mbuo suei. Mv baac se gorngv mbuo diev duqv taux daauh taux mueiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, diev duqv taux daauh taux mueiz, mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Mbuo nziex mbuo ndortv norm baamh gen nyei wuov sin-sei fai ndortv norm baamh gen dongh wuov zinh nyaanh wuov mbuo nyei jaa-dorngx ziex nyungc wuov mbuo zornc daaih wuov mbuo ndortv naaic, mv baac mbuo duqv nyei se gauh longx dongh mbuo maaih nyei ih zanc nyei oc. Mbuo maaih nyei dangh baav hnangv. Liemh jienv mbuo nyei buonv-sin yaac dangh baav hnangv. Mbuo nyei biauv, mbuo nyei zinh nyaanh hnangv yaac dangh baav hnangv. Mbuo mingh zornc duqv haaix camv haaix jiex wuov, mbuo daic benx ganh dauh nyei. Mbuo nyei biauv benx ganh dauh nyei. Fai dih hnoi mbuo maaic bun ganh dauh mi'aqv, bun ganh dauh benx ganh dauh. Mbuo yiem naaic dangh baav hnangv oc. Average, ninh mbuo nyei average, ninh mbuo zaah daaih mangc gorngv mienh naaic, maaih biauv nyei mienh naaic, every 5 to 10 years ninh mbuo maaic, maaiz daaih yiem 5 mingh laaix 10 hnyangx liuz ninh mbuo aengx maaic aqv. Suiv aqv, suiv ganh mingh aqv, dorngx. Naaic ninh mbuo average. Hnangv naaic naaic wuov mbuo hiuv duqv gorngv yiem norm baamh gen nyei biauv naaic dangh baav hnangv, mbuo nyei sin-sei yaac dangh baav hnangv, mbuo wuov oix zuqc guangc jienv mingh. Hnangv mbuo oix duqv nyei se yiem yietc liuz. Jangx jienv oc, nziex mbuo mv hnamv taux, mbuo mv hnamv ndaauv, mv baac mbuo yiem naaiv dangh baav hnangv, mbuo yiem wuov naaic yietc liuz yiem aqv. Yiem wuov naaic yietc liuz aqv. Se gorngv mbuo ih zanc mv mbenc, mbuo mv duqv yietc liuz yiem wuov naaic hnangv haaix nor zoux? Maaih i diuc jauv hnangv oc. Maaih i diuc jauv se yietc diuc se wuov mingh bieqc deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Naaiv se yietc liuz aqv. Mv haih goiv aqv, mv haih tiuv aqv. Meih ih zanc meih maaih norm qangx naaiv, meih haih nduov goiv yienc meih ganh nyei ziangh maengc daaih, meih mingh haaix bung ndau meih ganh ginv hnangv. Taux norm ziangh hoc meih mv maaih dorngx ginv aqv, meih mv maaih qangx ginv aqv. Meih cuotv norm baamh gen liuz nor, meih mv maaih dorngx ginv aqv. Tin-Hungh paaiv meih mingh haaix, meih mingh haaix. Tin-Hungh bun meih yiem tin-dorngh, meih duqv mingh tin-dorngh. Tin-Hungh bun meih njiec deic nyuoqc, meih duqv njiec deic nyuoqc oc. Meih gan longx Tin-Hungh hnangv Ging-Sou gorngv waac nor, Tin-Hungh Dongh hnamv ninh wuov deix ninh oix bun ziangh maengc yaac duqv bun yietc liuz nyei baengh orn mbuo. Dongh maiv, dongh wuov diev maiv duqv bungx guangc buoz zaux deix ndortv ziangh maengc yietc liuz ziouc kouv. Naaiv benx wuov eternal yietc liuz oc. Buangh zuqc seix nyei qangx mbuo oix zuqc longc noic diev oc. Mbuo longc noic diev taux daauh taux mueiz. Diev taux daauh mbuo ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun nyei waac. Buangh zuqc seix nyei qangx mbuo oix zuqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv bun mbuo oix zuqc diev jiex ndaangc. Ih zanc mbuo haih kouv nyei mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo haih jiex ndaangc dongh wuov mbuo diev mv duqv nyei qangx. Hnangv naaic yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac, Ging-Sou nyei waac haih orn duqv mbuo yietc zungv nyei hnyouv. Tov bun mbuo gorngv wuov, mv gunv mbuo haih aqc nyei, mbuo wuov maaih qangx mbuo haih bungx guangc nyei mv baac mbuo kaux wuonv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Naaiv wuov mbuo guon norm ziouc oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih, meih nyei Ging-Sou nyei waac mbuox yie mbuo, bun yie mbuo haih wuov taux nqa'haav loi hnoi maaih ziex nyungc dongh wuov haih cuotv daaih nyauv yie mbuo, bun yie mbuo aqc duqv diev, aqc duqv dongh wuov diev mv hingh yietc hnoi jiex hnoi. Mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, meih nyei Ging-Sou nyei waac orn yie mbuo hnyouv mbuox yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv jienv norm baamh gen nyei. Mv gunv haaix nyungc benx cuotv yiem norm baamh gen fai yiem yie mbuo ziangh maengc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh mv haih bun yie mbuo jiex dongh wuov ndaangc dongh yie mbuo diev mv duqv nyei. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh yaac caux yie mbuo dongh yiem, bun meih nyei Singx Lingh caux yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ziux goux yie mbuo yiem norm leiz-baaix bieqc dieh norm leiz-baaix yaac dauh dauh duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux guon norm ziangh hoc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.